Club Junta, building better Africa. Hello Malawi, muli bwanji konse kumene muli. Mawa uno nungofuna kuti ndigawane nanu kankhani kang'onong'ono kamene nkutheka ambiri mwa inu simukudziwa, nkutheka ambiri mwa inu simunayambe mwamvapo. Komatu nkhani yake ndiyokhudzana ndi mkulu uyu timati Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ndi munthu mmodzi amene akugwira ntchito yake mu Africa muno ngati president yotamandika kwambiri. Mkuluyu akupanga zinthu zosiyanasiyana. Iye akuonetsetsa kuti azungu asamujaire, azungu asatenge nawo gawo pa zinthu zimene iwo akupanga mdziko mwawo. Kaya zinthuzo kwa azungu ndi zoyipa, kaya kwa azungu ndi zabwino, koma still iye wayimitsitsa kuti no, azungu azipanga zawo, inenso ngati munthu wokuda ndizipanga zanga. Motero tikunena pano dziko ili la Burkina Faso ndi dziko loyambirira mu Africa muno kukhala ndi ndege. Nkutheka simunamve bwinobwino. Burkina Faso ndi dziko loyambirira kukhala ndi ndege. Ndikutanthauza kuti kukhala ndi ndege yawo ya independent, osati kuti padusa ma connection ndi azungu, padusa zolowalowa ndi azungu ndi ayi izingogwira ntchito kenako basi ndalama muzitipasa pang'ono kapena iyayi agwirisane ntchito kampani ikhala kampani ya mzungu ina wake kaya ndiwakuti iyayi si zimenezo. Awa akupanga zosiyana ndi mmene ambiri amapangira, akupanga zosiyana ndi mmene maiko ambiri kapena kuti kuphatikiza ngakhale dziko lathu lino la Malawi mmene ikuchitira pa nkhani ya ndege. Dziko la Malawi ilibe ndege yake imene ikugwiritsidwa ntchito pa airport nkumanyamula anthu kupita nawo madera osiyanasiyana. Ndi makampani a anthu ena, makamaka anzathu ma Arabs. Makampani awo akupanga rani ndithu Malawi muno pogwiritsa ntchito ndege zawo zonyamula anthu olowa ndi otuluka. Tsopano dziko la Burkina Faso lapanga zosiyana ndi mmene maiko ambiri mu Africa muno achitira. Iwo anangogwiritsa ntchito ndalama zimene akhala akupeza kudzera mu ulimi, kudzera mu golide, komanso ndi mabizinesi ena amene iwo amapanga, ndipo salola kuti kubwere munthu wina choka dziko lake nkubwera umazatenga katundu mdziko lawo makagulisa mdziko lina. Iwo amakakamira kuti katundu wawo akuyenera magulitsa okha kunja angakhale mdziko mwawomo. Ende zimathekadi mapeto pake anakwanisa kupeza ndalama zochuluka ndi kugula ndege imene ikugwira ntchito pa Air Burkina. Air Burkina panopo ndi yawo ndithu opanda kulumikizana ndi wina aliyense wa khungu lofira kapena kuti loyera ambiri paja mmati mzungu. Awa akupanga zosemphana ndi mmene maiko ena akuyendesedwera. Ndikhulupirira kuti ndi nkhani imene ndikusiyireni pompa, koma kaso tikubwera ndi zina, pangani subscribe ndi zambiri zisamakuphonye. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mabungwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.
Club Junta, building better Africa.